Geologo engine rekehe elbek. Kasame sühünen tıhınçıran sıllar anara tülerger emi bu kurduk ürün günanlıgar en setilden kelbet öbügen kantan kan nakbını kimten ki nakbını diyen anara tulkuydu sılcıvıt buluqta. Bugün behege sehen sere berige türükçü tuğunan kepsiyek bit. Ilcıpın kıtta bilehinlere bin ol kurduk Mariya Ivanovna starostine kelen olurur istrijiska nauka kandidata nuca geografiska obşistvatın çilene. Ütükene. Мария Ивановна, эн бу түрүччүнүн жырыктамыды нааратта, тогоч улан бу кайсыкына талдына? Көржегетте ха, эрдеттен булан суга те. Так, че мен буллана тог түрүччүнү тог жүрөп кини диете хабем санатак буна. Мен олох үрдө ата түрөп кибит. Онда бет кыржага сэхэбит. Третий год метропандин хэвит бигенек доллар рете. Ол кине буллана бетин кос эхетин буйла билер. Унаксыз уяга төрөп кине билер рете. Ол курду кепсир рете. Кырар да кутен кепсир рете. Ону мине сөйти оголар агылы шиталка ден агылларын курдук олору агытал иретим. Ону хылжамын көпкөр хылжамын. Ону бирде сүйхэп бипмин кимкентен ким төрөп үчүн. Onu bol etindik, suyla etindik bol batak, kinitten etik hitüre bite, cün könderen bir bite. Onu men çottan sana abitim, o suyullara tabullu ba de bit. Lohan solta lağı bit diyen sana abitim. Toğ yetağı ehe bit, elbak sana da hukki hete. Oğulor gümen ağ, onu manı boyunu, boy bat ki hete. Ol gurduk, çe men kinini hanı bin bilegin. Araha kırırdak bitten, kinite törütlerin Син кепси хиджерете толка хүрдэл бах кулвалар кинестер баллар бит оно оно гүлэлэ битрэ ген олох кепсэвэдэте. Чэ бу булагы да булучлар да хевеске кемди. Хевеске биреме олох ол булыр гөтөрүттер ген акты баккын ген бөлүк кулвала бит кинестер бит жонлору байдах булыкны байдырында эппеттер просто аттырын дере кепсирете. Ол жонлор бары кэлин архивка көрбитим ол курдусы жалларыта. Перепис документтарга оно хашок битим сабы хөпкө кепсири биттен. Өчөнен самай ырапыда кагыз көлүнөгө берип кеткен абы төрүччүгүн. Жебе эмне бине сетте кас сетте бүгүла сетте кине булбутум бе эмне бине. Эне не ажондору? Жол эхемеп бичондору. Онтон урдугу булбатагым тоо жете ха калыма өтендегер документтарга раха нахат бе экспедиция жан тоона арыл булуктарын шеп. Bu diye ki sahasının ki ne kadar var ite bunlar ki peripistler ite eriviski skaske diye natanlar. Jaha komiyor canları uçuttarlar eriviski skaske diye onlar onu valla min Moskva'nın ona man enerjiyen. Gördüğü bütün daha ne ol bunlar ki tünce sette yüz tohum behes tünce sette yüz altı naksasıyla peripistler bul batalım. Olayın alıs hem kapsayabildiğinden onun indikten kayan bul batalım. Ол причина тоннук оттон будека районнар боллан 6-нчы тевс 6-нчы аксысында перебенен жондорун көрө олорлор. Мен бем калымага төрө бүтүм. Ителле бүтүм онно кеги бол бүтүм. Ол гана баран инде гирттен эме төрөттөр дакпин. Онно же бир демекер болла киндер слип соптар дендер ол төрөттөрүм. Ону эттилер слип соптар биге сивишенниктерден түрттәк бит дедилер. Зашиверский ага бүттырдан түрттәк бит дедилер. Оны мен ылым матым. Оны көрәрбем бу тынча 990 сыллах, 990 сылларда сагалар гар барамын, архивка барамын. Көрөк санам келен оны бар бүтүм. Оны барамын. Нахан тирехне документтары буламын. Жол күрдү халан кал бүтүм. Мен бул ага бүттырдан төрөп суук сагалар бүт дейбин. Оны да кастар бар дам ди. Онту кайынже? Онтон кыржык. Мен бары сахалар, священниктер атыттар, атыттар атыттар. Онда кир бу хантан ыл бүттара болу я, бу ага бүттартан, бу священниктартан төрттө ак биттен. Эти барда үһүн омок курдук, төрөтчүнүн ороогун эме бал барды. Ото сахалар гана хадикти тох бар. Бигин ар нучалардан төрттө ак бит, ага бүттартан төрттө ак бит. Биге жондор бир актан кет биттере ден бу нучалы арсванын эл жалдылар олыгын оннук ханыр жондор баллар олыгын оннук боллага булу аны этерке гам соктогондук санаптыр
Онтонен бу берт эрекес картыскана буанал быкынжи ужордаргын үртэхин жаңын. Оннук. Эрдага бул бутум. Олгана баран бири тентерегине харскана була турабыт. Хосебем тухунан. Хосебем харскатын. Бу көстөрди. Бу касыллах картысканы канта көстөбүт. Бу тынчагы сүстөгү хон бесиллаха. Улахан этнограф Йохальсон. Итимин тохтар бар, төрүттер бар диен тохтан олорон. Кини болана эки экспедиция келди бута алмага. Бетон олор бысылны эте. Оны ити Хосебем улус кылбатын кергенете. Винокурова Алексей Николаевич кергене, бу кини болана Винокурова, Слепцова Пелагея Николаевна диен. Болор отчута ди. Олор отчута. Ол кини болана эти сонун сагыннагын эген төрбөт. Каннактарын биле этнограф боллага ди. Ону бийи харскыны билбедети бит. Ондон мен кине болланы этнограф тугун күннүгө Санкт-Петербург барын кайда билбетим. Ондон нараха сурып булуктак тугөрө мен төрөттөрүм тугунан диен кийрен кылгас биремеге кийрен көрөрүмүн. Итесон сурулу бутун буландыл бутум сагыннак. Буландыл бутум онун ахай өрбүтүм. Олгынан баран онна кени хурибуде те онна хачой да харска атагыста охоро эмедиен начой высапканы чой бай тоңор буттар ден ол хинжа хасеме сылышта те көрдөн көрдөн араби да кунс камера харскалары тоха интернет кок буттарын көрөмүн онна буланылды бу араха бу хылжалар бу хылак ден онна Билер балтыбын, художник балтыбын кені олын әме искусствоға сығынна кейінің ғранылан чинчейді біт. Ол чинчей әрі бұдыр, омна бейхі болланы иті сон күріғына қалбыта ебітеттен. Ол балты бар сілджер, ол күріғынынан бұ бейхіге бәбет сілджері біттен, қосы бәбет сілджері біттен бұғар бұп бұт. Ол қаным бары, бұ сондығар күрдағынан аллара атты бар сілджер. Кырдагынын туга ол барыта сөптү бэхэр ачой олок мохулах онтон ити харска болла улаты кунсткамерага кытар бүттү музей этнографии ден имени петра первого ден Санкт-Петербурга бар онтон элбасылаар статияңын сурый бутум туакка далбар хотунга суруттар бүттара Ол онны тақсыбытын кені аны Чөркәх музейі күрілілер Барахова ден бар. Ол кені әтті Мендиті Харсканы Америкаттан ағал бұтым дейді. Оны этнограф Йохальсон әлбәк материал Америкаға дебіті. Улахан музей бар. Амии ден, американский музей, естественной истории ден. Нучалы Санкт-Петербурга. Ол онны мен сұтары біт. Оны әтті бігі Хосебет Харсканы. Планета, икки полушар это бар, икки улахан. Түмелге хатар бит. Оны билем бит наха үрді бит. Кенегелерге келдер битем мен. Тоға кыты өтті, эти ойы бұғылдан қалбы күрді әбітте кыты өтті? Оты эти көтір дәқтір әді. Эти тұға бұлағына тарбаған, сағыняға. Тарбағаннан білген тек бәттер, тарбаған тұға кығыл кенеге кейл біте. Оны оттан кәлін себеске бұлас бол бұтын кәндеттен де сағын яғайын кәппе бол бұл біремелергер. Араға көтерендер бергеге әңін тектебе бұл ұқтақтыр, оны көтер біттен кенетінде. Ете не істенеңдер, әпсетінлерендер музейге көпсе әппен көрбіттері, оны Петрова ден Лахан Таңғай өретер специалист бар, ол кенеп біте. Бұл наға үшігей бұсапқа араға. Он тоғыз үйе бұл баққа, он ақсыз үйе бұл он шөп дейе біте. Жоны мен біл бәппін специалист бұл батақпын, ол күні баран. Өтті бағыр он тоғыз үйе бұл ба. Әме бай кейі күйе бұл оқтақ, Пелагея Николаевна ден олқа себебет, олыны үтіндік сонлары тоқиды, ұруға берелдері біт. Өмінсі Наға ұғынның сақы культуратын үлжі-үлжі бұттыра, қалыма сақалары, то ол бәлеті боллаға.
Былырын болла тоха, мында таңаха кетекетелер, улысаға тақсалар де. Онна ұжоңыр оннор бір дама, және сонығар ұрғыйдан баран. Өтті бі хейті еппа тақтара, олғынан баран ұлғыд ұрғыйдан улысаға қамахыл жарын көрбіп бүт. Ұржы бәтін сонығар оннор бұдеті. Түхерен ұлан жер? Түхерен ұлан оннор бұдеті. Оны, конечно, кейкенін ұлар болақта дегенін ұйтылдықтақ. Аптырске правы, әветтер просто. Сер майға бұғытынан, только оны епатақтары бетін дейін ауып бұдыры. Итен қосебенден иығынан ду, ағағынан ду? Ағағынан. Ағам Третьяков Иван Митрофанович дейінді. Ол кене туғынан кенеге тағар бұтым, мен составитель бол бұтым, құмиячы бол бұтым, статияларым дұвандары. Ол кенегенің ұрор бұтығар, тағығар ете ойынығылдар бөппет. Балтым художник ол күрдік. Тоқтабыта келдерін. Ол кенеғі әбәті болар, әбәтін сонын ойыта ол кенеғетін тарғар керіпіті. Ашық әнде. Бәйінірі түріктерген бол баққаған, әме білдір көстер жонлар ғытта бұны әлектері, ұлыстар, қас қантан қаған өске әбіттерін, кемтін кене ақтырын, қанты қаны ақтырын дейбік келді. Әме өртері біккенде? Өретен, жоттан. Маңнай бәйім жоннор университетін барамын. Бұл маңнайға кенеге ұлақан монографиям, бұл личности әлгетскі болу сәденеті, бұл ендегер тұғынан. Ондан ағаяқсыл болан бары бұл маңнай әйін тұғы ұңырғығын дейінер. Диссертация ұңырғығын дейінер. Бұл диссертация ғырғы бұтым. История заселения, освоения, басения, ендегерке, якутами, конце 18-го, начале 20-го веков дейін. Бұл автор репиратым сүйдер. Вот, он тон ула, мен по исторической науке окем скабитим, олин уже наука киран халам барамын. Анна халамалар бол тоғы бейін сүрі бақы деген дебіттері, олин бейін түрі әбісілдер. Улаха монографияны сүрі бұты монокалымски якуты. Середине 17-го, начале 20-го веков по материалам генеалогии ден. Бұл маңна сүйіз төрт түрікші бар. Сүйіз төрт түрікші бар. Түрде әлбәқ. Оның қалым әлектері бардың қаққаға қата бұтым. Бұл әлбәқ. Бұл барты архивы қысыған жеңдер документтар болу? Жон кәрсенінен бұл бардың барты архивы документтарынан. Оны олығын болы бұл документтарға жон кейхар асық сұрылыр. Олығын қойыт түкір көрбіпін барытын ұйбытым. Мен әғі етілі ғасылды баққына жонлар бәлерінде кені барын көріндіңдерден. Оларды кемерамын нәмі күйәргіннағана, бұдың документтар нөмірдерін көрін баран арқылға қасын. Оны мүкіжіқтерін шәп, тоғы жеттіға бір ке, бұлырғыды документтарға бір ке хисағын атын арас-арастық сұрғалар. Оны олықтылыру бар, оны олығын Аны бұл жүрде бес қасыл ұстата көрденден тұқсырылдан ұстақсы бүккенеге ұлыс үлелек. Сұрақ архив күхі жұбачонлар әтелілер, от архив күхі тұрын ұллаға дейден болар. Оның бұл батақ, исследовательскі өйтен бөлі монография кені. Құлавыр бұл қалыма құлываларын сұрый бұтым, тағаран іспейхат тәбітім. Бара суға бұл, оны бұл. Бұл спейхәге жонлар әтелілер, әуттің оның архивке құрыламарын сатарын ғылбыта бұл көдейділер. Бәлі әбі шәттен ғылбы құрдық те. Оның бол батақ, олақ 10-ші сұлысты табу көрдіген бұлылы бұл документтар. Нарықтың мен кенелері көрдегілер баппын, арасы документтары көрдіңіне келен берелер құрыған көрдейбін. Оның етелдік архив көрлелер Аны тұранын архивқа бұл бәйге националын архивтіне бол баққа нағал бақсеттерінің керейінген көрдіген ұлары біккенде? Бұл кенеге ақылы ұр бұл кенәстірем, ені әлі кенәстірем барытын іспейәктен ұр бұтым. Әме барытын бәйім көрдіген ұр бұтым. Ол әме үлді әлді үлліттен тақсар. Оныттан атын архивтерге мүлді бұтым Москваға. Бұлырғы документы сұтар архивтарығар бар ғыджы бұтым, Санкт-Петербурға ол ғыджы бұтым, екі архивқа. Олғынан барам барыта, бәйім декергенім
харчытыгар дияка, потому что он эми ол пенсионерке акимде төлөбөт, он тиен олор окан кимнада. Барда төлөбүрдө. Барда төлөбүрдө. Туох олор олор да сири. Аянын туу. Ол эми мен олус элбектик. Он үлелебет агам багырдар бындагыны. Үлелерин үлелебетим, ол гынан баран багам коту үлелебет агам. Он эти специально үлелер, онан жарыктанар, онны хамнасылар жоннар, онны үлелер булуктактар. Дегенен үлелебетим. Роктору кыты суруйсан, сен ылабын. Билген суруйсу бар болбута. Суруйсан, онны документ кыттақтан харчы түлянеген ылабын соркоту бар. Мен дегенен пенсионер бын, пенсионер, пенсия бар олар бұтым ратта. Ол денені үлелерді боллақпына үлем бұ мен маны Чичиер үлебір сөпті бәспәдетті, хасырдытын кейхәңілі үлелеген атын үлені, онтын атыннан жарықтын ағын бұғатты. Опсайынан тоғы хуан хасчығы, ханығы тұчығыл бұл арығынна. Нар босқа керет үлелебік кейбін, кемді ол бұл маны, кемден да көрдірді кіғым суақ, бұл мен қамнасымын бачыны қасы яқсым, яқа бачы қамна өтілі өнігінде. Сүрек бағатынан, особенно састағы жандар ол күрді өлелелер. Инегі матақына кемері күйден олар бұлағы дұғыдығын баққын. История тұқырды олара сен бір таққа тұралар. Сөп, оны де чуалан бұл түрі өбіт жон метрік әтігер дағыны, оны бұны хелектер, өске әбіттерін де түмігер. Еді ордық хебеске бұл аскемігер бұл сері аттаран тұруыруған ға бұл тұртаққы бұл әбітті. Оны екке өйді бүл бар дейді. Бұл ұрғынан ұнжалар, оны бұл кәнеке документға хил біткен. Білін яңылы мөккөәлер бе жоң бұды? Оның көпкетіған, ұлақан мөккөәлдер балылар, тұқыруту бар. Білген әлбәқ екенеге тағарар, рас кейі бар тәкенеге тағарар, оны бәр түргенек тағар үйқтірін бағыралар ұрықтыр. Оның сүлдәк сұйға қалды тақсар бұғылақ, алыс әлбәқ кенеге, бұл чөпчі бұл кенеген әппәппен, бәлері білелері бұл. Ол ең етеннек сұрулар кенегелері ұлаханы специалистерге көрдірін, әбетер болуына, тұқтарға білер крайбеттарға, білер крайбеттарға көрдірін, ресензия ұңыртыр ұқтақтыр. Тағарар кенегелерін, ресензия нақтақсар кенеге ұрдық. Тоғы жетіқ бір кейі сұруяр, атан кейі атан қарағынан көрер, әмі ұсыз бүкін денетен берен сөп. Хөп, жылған етеннек бар. Аны тұқұрыту үлді әлбәқ, оны құрықты сұруян тұқұрытар күрдіктар. Мен қылы бір орта қылымаға маңнай бастықы қаңалас ден әлекі түрі әбітім. Өбігілеріме мен олар бұттыры, ем ағамына түрі әбіттері. Оны болдана бұл келбіт сылға ол әлек тұғығын сағын ұларға санамыттыр. Мен оны көрен барамын олыс құмайдым, тұғы детақы кенеге бәға тақсы бұта. Мен ол әлек документтарын кемін ағырды әлбәға көрбітім самый бәйлерінен сұрулы бұл документтары сымысылы бастықы болатын. Оригиналлар деққан ұтшылы. Оригиналларын архивке көрбіт, үлді әлбәқ документы көремін, оны әтер бір апта ақпын. Дейханы бұн кенелер тоғы қонсылыныл арығы жалар ол әлеге. Дегенен бұл әлек 200 бейінтен тақса хастақ нәлек. Бұл сүйінен сылдарын ұстан кебес бі көрді? Ұстан кебес біттер, оны тоғынды ұсты ұттарын кеге хатаны дәуәт, түгінші сәтті үйіз, алтын сәтті ұлаққа туақ бол бұта, білігінден перепес. Первая ясачына комиссия ден үлілі әбіті, оны жонлару перепес ұңыр бұттара жонлару. Барыта жағақ дейлата, жонлардың жағағын ұмыярыдылар. Ол оны ол нәлі Кангаласқа болыстен бәрі. Сұрылдығы жерді. Оны өсі ғұрбич үлетігер бастықы қаңылас болаған ендені сұғырын бұдеті. Ол күрдік, ол ғынан барын, ол точыны бұл батағылады, ол еннеттен бар. Білген кейі барыты өріқтәк, олақан өріқтәктер. Ол тоғы тендігін ұрын бұл историетіні бұған, нәлектерін историетін бұған баранлар. Еті көрдірдім, дәлбә кенәстері, іспехектерін оңыр бұтым дейін. Олайды еті жонлар үлелерін барысын сұтор болақтыра дейін. Бұл бастықы қаңалас күлелебі кенәстер деймін мен. Оны олайды ол бастықы қаңалас дейін бұлыр хуғаты дейін. Ол сөвескей бұл ас бол бұтын кендері өз кәбіті күрді болан тақсыр. Тұғыған сағынылар болағыны. Құрды болан тақсыр. Ол болағыны тұсақалды дығыр айығдағаны. Оны опсайынан тенек бұған әдері чет төбетін бұл күйер табылы бәді. Етім мен бір ері қолы бұр әттім. Атын қолы бұрдыр әме балылар.
Онотманна бардын кепсенилдеп боллагади. Дигенден бул астерилди биттен ала агыллыктак. Бу сахасирин кийне түгөр ди холобур бастан учалар келелерин сагына бул астарманлык болос бар деген хүлдел беспиек бар. Холобур онтон бир аханыктылар жоннор. Хөп, ол шөп. Ондук булуктак. Бастан бу холобур басыга кангалас. Кангалаская болос денете онтон Тынча агы сүшүрбе кысылактын бастыкы хаңалас нелиеге диен Аллах чөпчө бар чөпчө хурулу бутун үрдүнен бу тогон сылынылы хаҗалар. Аты хатырлары батага я рохтар кеҗе булар ян кебит булардан кебеләр аттарын. Оны кеҗе гылынлар да аны мәннәгә аттан нелиек бу тогон сылагаты бул бута диен. Бу нелиек булулар бака хаҗар. Итинде гәлдәк саха хәрегәр. Аны нелиектер булана кырынысылара себеске сагына улар ибута улар ибута ханебет. Онтон султан жеме күйбега особенно улуу кехине наха билжаллар эбит нелектер ону бала былыр көтөрөбүсүн суруйор төрүсө билебеттер ол нелек атын сирге баран калбы боллагана ону ол күдө историяны төкүртүлү хакта ону онтон султан ийсен таксы хакта дейханы бүн багар эккен оттон кен тутундунлар ол гынан баран ол күдө ийсе халдер табылды бат Итебарыта холубура нехилектерим историятын сүргүтэммен бу чечакчы бар бу сылын чолкайдыкмын бардакмына ите материал барта бу беге архив бутыр барта чолка хараллы гытарда кихи бараны да кастаблы булун сөп кылды ой ите баллана туах ите боластар терилди биттере осоюнна орду кете хоту диеки он келин согус терилди бит боластар чопчу туахтара бу манна хасиригер суох Мен соғыру барамын ол төхек ғылларынан бәйім, беремем күрі да болыр көрі ғажыбытымды. Мен оны бұл батам. Оны бүлі яқына да, ол емен әдір үтчаттары ұңырабын. Оны баран чөпчілур документлары, кенелер әлбәк білеген қаршылақты жонлар балылар. Оны бүлі лән архивке оны бүлі лә тақын оны маны болаған. Ол күрді оны бүлі лән, оны олары нәрен, оны бұл оқы шөп, дейханы бүн. Оның қолы бірте санпы Москваға ол бұлырғы документлар ұрылы бұд. Архивтері бар, оны сытар болуын шөп. Мантан әлбақты күмін ол декілде бар бұттыра. Партивел миллерінен дейін бар. Оны бұғатын ұлыған беремел ақиға қағар. Оны бар бұл ұқтақтыр. Ұрыды аға бұттар сүрақты әнір дүкімін оны қарай әжі бұттарын әлбе ұмай бұт ең дейінір жонлар бұхтері мейелдері біттейді. Ол болғаны, ете бұл әбі жонлар бұттыры әбіттерін үксі мантан бұл ұқығып, мұнна ғынасынаны архивтан, дейті бұлырғы таңыра диетин үлэхеттерегер биген ахамақтан абыт. Ол сағана бұрабылы бұхытынан білеме әме жахақтын сылттан. Бірді кехені көтіті мәрілілер қасы лақсын, түрі әбі жонлары баратын іспиектәндір. Бұ кехе түрі әті батшаға, бұ манны қоғы түрі әті манны кехеттен, манны нәлекке дейін. Оны бұ манны жонлар керген тақ қол бастулар, әрі ойық болулар. Бұл кехе өлілі дейін баратын сұрыян баранлар, сұрыянлар әті сылақсын, онына бір копияты манна ұдалар әті екускайға. Кәннеке өнна епархия дейін тәрелі біта, кәннеке хаос, ол онына дой, олар әме тұқтулар әті, ұтын дейін көрдүйілдер әті. Ол ехен қолы бір таңара дейті түсірігер ұмайанды қалбып болағына, кені документлар манна балылар. Оны хорох жондор онды кет ачылар. Бихене таңарабы дейт умай бұта, онын туқта хоқ бұл оқтақ дейін. Ол сүй хайды біл, он барыта үксе манна бар, арайыттын манна мия бахар болы хаджы бұта. Онына бағар хорохтар умайан қалбы бұл оқтырын шеп. Ол гынан баран ол түгінші бұғатын бұлыргы жондоры күрдеге мия хоғыруттан көрдеге қашып. Оттон кәндегі соғыс түгінші онақсы сүйе бүті үтінеген тен ұла мантан бұл оқ Бұнна архивтан болаған, онан үлелек қана да. Мен қолы бір, ол бұлырғы документар архивтарыттан нүчілі тұрғада дейін аттанар қылғатық, қылғастық Москваға бар. Ол онына жаға құмайылы бұл документын бұл бұтым түгінші әтті үш отудақсысылағы естбейеге. Ол наға көмелі сүпіте. Ол көмелі өн болағына... Оны кеджік, мен түгіме мен төрітім бары бідеті, атын өттінен, түрті көптарынан бол батақ. Ол жонлары боламын кеджі бәемінен әғы 10 көлінені бұл бұтым, ол іспейхегі тұғынанмын. Ол оны толқы кейі барты көйен сетімнен мәдеті,
Он на хорошо документ. Он курдо где метрические книги лернен, жаха хамулло документ нары юретен. Семей не список тарген нарвал ролор юретен. Он на тугу тухтиен бар исповедные ден учалы. Олата тангаради тигер келеннер, тангарага тикселлери бит сахалы тигер. Ол тангарага тикселлери гер бу бухиманнык. Келле кергене бу ото бу эңинден сурулу бутунан эме састырын суруялар, сыйга калды да бар болар да болар. Он ол эме үшүгай түрчүн үйрөтөргө. Үшүгай документ. Оннотон билеген туах архивтер наха ити билеген наха түрттерин үйрөтөлөр, олок буум болан турар. Өтөр агай улахан форум болбута, жондар наха үлелилерин бейгонду көрдүбүт. Ол ең болағаны әте немалары әлбәқи білер. Оны әлбәқи сілжарыттан олы ғочарат архивка хілжар. Ол ең архивтереме. Оны ғошөпті бәхіндерінлер бәйлерін ұларыттан. Өскөтімен тұғығыны сылдар бастықылар көр бәйім тұғы талбыпының көр жүхі жүбіп олақ бұна. Білейін ұян берелер. Маны-маны көр. Ордук маны көрдөкөн айтиндиги шөө болуу диен чөбөлөн берилер, онна методическое пособиелериңин орбуттара диен кылгасты кетиндиге тебин. Атырбыт дыгындархан чакчы олокко бар, уну биге онтун бүрүттэкпит диетчилер эти чакчы баалар. Ол гын баран бу үхүн омок курдук, элле эхеттен жагаланмыппыт бүхү жорбут деп биге кихи биткен. Эди төхөр уннага я. Үхүен бүхүтнан сурулган калбыта бар буллага ди. Отон тыгын дыгын диен кепсен нурокка нахайт бек. Жон кепсе бите нахайт бек булырды. Жондор хомуян калыр учон айдар хомуян калыр биттара да бар. Күннөрү жондор кепсе биттерин. Онан күржөк онна кихи бар булун шеп. Ол гынан барын бу кихи нуучча документу бар. Тыгын эбитер дыгын диен сурулуп атак. Диллер мен дайым ону кахан көрбөтөгөм. Тынин диен сурулубут диллер. Тогоро тынин диллер. Ол тынин оолору диен улахан учуунай бара токөрөп диен ол буланы кини түрүчүдүн оорбу дете анык оголордак тынин диен онон билеген сирдетелилер жоннор уна бу бихиге тыгынтан түрүттөгү биппит дийлер диен тахараллар биген эме ол калыма бастыкы каңаластырын эме тыгын кос сиеннери бар быттара дийлер дагы ону бихиге кананда сибастирке ыкпыт суок онун минкинтен түрүттөакмин диен этер кыгым суок Онан тыгыны шөп кетелдери булган шөп кинеттен төрттөк биттен. Оттон эллей буллагына эллей сарбак. Мен бейм анык саныбын. Эллейтен төрттөк биттен төрчүнүн орбу кехени бу кайдагай бу демин итегай баппин. Тогодете эллей ден сорок кепсенлер кеде эллей хеби сагаттан ден шөп. Биге эллейтен төрттөк биттендер багар хөп. Ол гынан баран сорок кепсенлерге эллей айы ден бар. Бу туак курдук. Адам курдук кепсенер кини олобур олаты буллагына эллей айы деген кихи болбатаган курдук кепсен эмне бар онун эллейттен төрүттөк биден бээтин төрүччүтүн оңорбу кихини бир бээм итегай баппин фантазия дийханыбын эйигин жөн көрдүхөчү да бу бихиги төрүччүтүн оорун берери диен жөнгө тиндик оорун беретчигин да оттон мен онук заказ ылбаппын ол деңге онук этеачилер бээм билер жондорум ону деңден ону оңурачубун только постоянно анын жарыктамаппын ити үлде албага оңорбуппут бу кинигага сүйүштүр бар упсайынан мен бээм илибинен оңорбутум ону жондорго хорго печаттем этагынан даактакка 200 ырак такса түрүчүн оңорбутум Бу икки кинигага мухатырык нехилеген жонун төрдө ууга дээн, төрдө ууга дээнге. Мана 31 төрчү бар, бу ким суздалап, энекенчи-энекенчи иштен кергенем. Йогуга үйөтүн тохар билелебит кихи профессор, физико-математика наука кандидата. Бээде билер учебниктерде аны бээтин специально эгер билер физик. Кинини кытта оңорбуппут, бу кини төрөбүн нехилеген мен көмөлөсүптүм. Оны Икис кинге бит намылуун маңнайга модут нелеген жону төрчөлөрө диен 610 төрчү бар. Бу манна сүзкере тийбет төрчү бар. Бу хат кине хатырык көтөрө бите. Аны хатырык боллагына билерди курдук максимум осуп төрө бит нелеге.
кини бастан бетин жону көрдөм өргөлдүнө хелеге баратын көрдөн жонун улгурдон арбуппут. Онтон ол нехелек болу билеп пип курду. Кини төрөбүз сире келин советке саган модут нехелеге болан калбы деди. Ол эндан модуттары эмне төрөбүт нехелегим диен. Онну хурубуппут. Холовур буманы кини үлетим буйгар 5 жыл устата көрдөм документтары. Буманы төрүчүн итендик бе оңорор бул оңорор токтон хайлеле ол хенедеги каспыта. Оттан мен болгана үксүн таблицалар оңорочу кенеге уну манышы белечи уну хоро документтер эми агаяга көрдөс бүтүн. Бу маны оңорор мен хайрайда. Холовур буманы нар төрүчүн оңорору уруйдан оңорору бул компьютер оңорору. Күхүн сагалан барамын саас бидди бүтөр бүтүм. Лехет ки гүрдү лелебитим. Ох, ол ин нахайлы. 15 хамны хасуухты. Ова 15 хамны хасууга, ха. Хамны хансуух болго дебите, мен төрө бит нехлектерим дебите. Отоп сая мен 11 кини келехпин, онтон дең төрүчүгө улахан болотун ол элбек төрүчүлөр кини келер бу хаталлар, төр кинге. Онна төрүчүлөрү тухандан суруй бу кини келерим эмне төрттер. Колобур бу бир кинге бу бар. Онон Опсайынан ол 11 кенегеттен ағыс кенегеттегер төрүтчүлер. Мария Ивановна, эн бен иден жигинен географ битер бүтөрөгөн? Сами бастыкы битер бүтөрөгөн географ эте. Адам сагына келбитим. Үч жыл учутал окууна учуталлан барамын деп специалист ылдарыбын. 64 жылга келбитим. Бу сүрдө үчү географияга үйрөтүп учуталлаг этим келин министр болбута Николай Иванович Шарин диен. Ол ушу үчү уроктар кытарете ол ин келбитим. Онтон же бу нахай интеллигенция үйрөгөтө үйрөкаттардак дете. Онно научный кругга көлөлөрөтө. Физическая географияга. Ол эти историктерге билген билдер кургук барды башарын кургугу ден. Аны географтарга мен билдер кургук, ол кургуктан сүрдө албакы таксы бута жой. Лехеттер болбуктара. Ол онда мен жарыктан мытым. Ол гына барамы бу манна мен бир особенно хетергене бин. Бу географка үйрөнөр токтона хатус победе улучу токтак. Эге отделениете биги болгана Сир түгөгөттөн Мирзалатаны үйрөтөр, кайдак үйрөтө кыхып төгөй дентин каллаңа дылы неманы үйрөтүп, каллааны бу тугут метеорологиян неме бардак бүтти. Ол курдук сир түгөгөттөн каллаңа дылы тугу үйрөтөр бар үйрөтүп бүт методикатын нематын. Онтон үнэни үнэттен көтөрү сүйлөрү, оны кехологон Еленини кылыбыр Еленини эми экономическая география деген бар, мен онун жарыктан бүтүмөсү. Ол олонно бу нехилени ологон ты хайствотун кайда үйрөтөр неманы промышленный терилте кайда үлөлөрүн үйрөтөр неманы дой барытын үйрөтпөйт. Ол була өссө кандагатын специальностке тени үйрөтөлөрүн билбеппин. Ол ийин бу кинеген уруяр бар, ол барыта көмөлөшпүтө. Оны хорох үчүн эдиретелер. Эн ол кахайстыбандай курдуксу, кахайстыбанне курдуксуру эребиккен дилдер. История гэрэрэген дилдер. Оны мен бала кахайстыбанне болбатакпын, бигене географтар этинде көрэтелер дейбин. Онтан кэлэн оттан дейте мен история алкымышка бидем улахан элбэ экзаменнэрэ туттаран. Оны академиктарга кирэн бир бидетим. Бар академиктар оларлар эта савекке, коластаңа. Кистелен коластаңы ол академик историктер. Сүз бүрүгөн коластаңдар, оны бойулу историческая деннер, историческая наука кандидатын бербиттере. Билген географпын, историкпын. Отто мен историк боларын бұхытынан, историк болан қалбы кеге бұхытынан, әттәкпіне ол туақ. Еті нар мен лорода сұлым түрічіне үрі хүрі баппын, қолауыр бүкенеге көрергі күрді әдбақ байет текс бар. Алмаса қаларан тақ кахайстыбаларын дойбаратын суруй бутум, кахайстыбаларын салаатынан олохторун жахтарын. Этинне олого жахагы суруярга, историяны хуруярга мен эти тохтары туханабын, төрчүлөрү туханабын. Эти наука тугун особеннаха уратыта болар. Колу бир төрчүнү ким баарар оңорон шеп, учуунай дааны, онны көндөрү деки оңор бута, колу бир симбир болон шеп. Оттон учуунайдар болгана бу төрчү, төрүтчү оңорон барандар ону
историяны хурыярга тоханалар басынымның. Бу үлем, былыргы дипломный үлем салгыта кәнген, уған историяланан, географияры болбатақ, история, генеалогия, барыты арас науқы темелі бітті өден. Оныттан бұ ұлық бар, мен қолуыр әдерер дәқінетінде хұрыйығым сөп, бұ әлбәқ сергі хүлджан, әлбәғі көрін, әлбәққа үлілен, рейденен, ұлығы білен, ұлғырда рағынай дүк ұлырын барамын ете, сағырын барын сұрыйдағын де, ара әрді әдер кейін сұрый бат өлеті болуқтақ. Урут үйрәп бітім, түгірі ақ бітім, көр бітім, істі бітім барады онына туғалан ер. Бұл сәне текпін бағарабын, бұл сықылар бігеге күрі ұмықтарды болар бұд. Әме сайдығылағы ұмықтар күрді бәйбі түріттер бітін үйрәті халдер бұд үшігей. Онына ағыр, бұл сақа сірігер ханна да тәрелді бәттәқ, апшесіліне тәрелді институт генеология Ол наға үшіге кейін өлен ұйталылар, білейін өкендерінің ар компьютерінде электронны түрчілер оңырылылар, дені тәрігін абын. Онан бұл кем Аргуна Пүрде олақын өлені өлелі өлелер, нәхі электрінен өлелер, оны жонлар білелілер. Онан еті институт өлетігермен сетігіні бағырғым әті. Бұл архивтарға түхілі ғалбәғ материал жапталы ғыдара болуы. Ану ағын бұл ұтықыр жағастар бұтығырдағаны, оныны беделән жоңыдағаны түхілі ғалбәғ әмек істелі қарсықалар, материалар әмек ғыдар болуқтақтыр. Олыры бардың түмәмет керің ағараға тағарымыд. Бұл националын архив бұтығыр түмәмет сұрылыбат темет, медрекелері бүдің көнірімет, онында бар жоғын өйдері мен ғаш өй болдыға де. Оны келен бұл сөбелі әбікке Рамал Абқары ұлқан мақтал болу, онында үләғар стихилері, оныттан саңа тағарылары мен көйде біт. Мақтал болды. Еқі мақтал болды, төхе көлілерінен. Көндік үрәтчөлі біт, ғымаран бейге бейді біттімі